Sinn de Kevin, dat hannendrun ass mäi Subaru Impreza WRX STI Type R, Modell GCR aus dem Baujoer 2000. Majo, zum Auto sinn ech an sech komm, also wéi ech deemools mengem Papp Rallye gekuckt hat, mat 6 Joer, dat war meng Colin McRae Zäit an alles, déi kennt jiddereen sou zimlech, déi nach Autoe begeeschtert waren. An da hat ech mech einfach direkt an den Auto verléift, einfach d'Form an alles vum Auto, de Klang alleng scho vum Boxer, vum Subaru mam Turbo kombinéiert, alleng schon den Allradsystem, well den Auto allgemeng relativ selten ass an och eng cool Form huet, esou Saachen. Zum Auto den hei spezifesch ass nämlech en Type R, dat ass en STI, Japan Import, dee gëtt an Europa guer net, dee gouf just deemools a Japan verkaf an deelweis och an Australien. Dat war eng spezial Editioun, dat heescht Versioun 6 ass dat hei, dat ass un sech esou wéi d'Final Edition vum Auto, wéi et hautdesdaags mam Subaru EJ20, wann déi Leit déi dat kennen, well Subaru opgehalen huet mam EJ20 Motor mat bauen an se an déi nächst Generatioun weiderginn. Eleng schonn, et ass e Coupé, wann ee kuckt an alles, déi ginn et scho bal guer net. Et gëtt gemunkelt, datt den Type R just 1.800 Mol weltwäit verkaf gouf, dee Moment, an fir den weltweite Marché dann am Ament verstreet gouf. Dovunner ginn et der net méi esou vill. An et ass schonn ee Punkt méi, fir ze soen, ok, du hues e sécher selten Auto doheem stoen. An och de Faktor, datt einfach d'Virstuf vum 22 B, dat heescht hei misst een theoretesch einfach higoen, de Bodykit drop maache vum 22 B, dat anert Lenkrad drop bauen an de Motor, den Stroker-Kit drop bauen vun 2,2 Liter. Maja, den Auto hunn ech fonnt an sech zu Zweebrécken, dat war viru 4 Joer ongeféier, duerch Zoufall op Mobile. Ech hat wierklech laang no deem Auto gesicht, well ech spezifesch den Type R wollt hunn. Firwat? Well et einfach, wéi gesot, d'Virstuf ass vum 220 B, war genau déi Faarf wéi ech wollt, wäiss, ganz original, schonn ugemellt mat däitsche Pabeieren, wat d'Umellung hei a Lëtzebuerg wesentlech méi einfach mécht par rapport wann s de den direkt aus Japan importéiere léiss. Ech hat mat deem Här da geschwat, en hat den Auto direkt importéiert aus Japan, vu sech selwer an net iwwer eng aner Firma, wat och scho gutt war. An ech sinn gefuer, ech hunn den Auto mol gekuckt, ech war direkt am Auto verléift, war direkt esou wéi ech et wollt hu wéi gesot an mam Auto gefuer, et war alles perfekt, direkt akont ginn, Dag drop mam Rechtsschoul higaangen an alles dat an gesot ok ech hunn den Auto direkt mat op d'Bün gesat, also op d'Remorque pardon, an vun do aus dann heem gefuer, also de Rescht mat Pabeiere gemaach hei fir en unzemellen, säitdeem hunn ech den Auto. Mam Auto ass an sech schonn Bodykit-méisseg oder Karosserieméisseg näischt verännert, ass alles original wéi der gesitt um Bild, wat ech och schonn ganz cool fannen. D'Felgen hunn ech gemaach, dat sinn déi original vum STI 2002 er Modell, 2001 er Modell, dat heescht den Nofolger vun deem hei. Do hat ech d'Chance, dass deen nach, dass Subaru higaangen ass a gesot huet, ok, mir maachen ëmmer nach den nämmlechte Lachkrees, dat heescht 5 mol 100 an net 5 mol 114, wéi et elo üblech bei japaneschen Autoen ass. Dat, dann natierlech och déi grouss Bremanlag, déi Plug and Play ass beim Auto mat der EBC Bremsscheif an EBC Yellow Stuff Bremsbeleg, déi sinn relativ gutt. Fir den Alldag an och fir wann ee mol wëll e puer mol am Circuit fueren an alles, dann halen se zimlech bäi an se loossen dech net direkt no der éischter Ronn am Stach. Du mengs du misst do en Anker geien an du rulls awer nach eng Kéier 300 Meter weider. Dat an dann natierlech dann d'Downpipe vun HKS plus den Endschalldämpfer vun HKS, dat ass den High Power Silencer, deen och scho sou net méi oft gëtt. An dann natierlech mat enger Kombinatioun vun engem 200 Zelle-Kapp vun HJS an. Dat, an dann wat nach kënnt, ass eng Kéier, hat ech wëlles elo iwwert de Wanter d'Fuerwierk anzebaue vu KW, Variant 3, mat Stützlageren, déi s de kanns verstellen, dann komplett all all Lagere ze wiesselen an op Whiteline ëmzeklammen, punkto Stabien an och Achsschenkelen an alles dat, wat se do ubidden. Wat natierlech och gutt am Auto ass, alles wat s de mat verbaus, ass bis 2005, 2006 alles Plug and Play. Dat heescht, ech kann theoretesch higoen, den Auto huele vun 2005, Alles erausbauen an deen op deen heiten erasetzen. Dat heescht Motor, Boîte, alles dat. An wat natierlech och nach wichteg ass iwwert de Wanter, wéi gesot, déi eng Raschtplaz hanne ewech maachen, dass den Auto propper ass an déi puer Plazen lacktechnesch gekuckt, sou Kosmetik, e bësse Lackplatzer ewech maachen, nei maachen, respektiv mol komplett poléieren den Auto dono. An dann ass, dass en einfach propper do steet fir mech. Also fir Leit, déi sech wierklech interesséieren, fir sech esou en Auto kafen ze goen, speziell den heite Modell an alles, deem géing ech uroden, Budget ass wichteg an där ganzer Saach. Déi Autoe sinn deier mëttlerweil. Also ech mengen, se fänke bei mëttlerweil, soe mer mol, tëschent, wann e propper wëll hunn, tëschent 17 bis 24.000 Euro ginn se an déi Richtung. Et muss ee sech bewosst sinn, et sinn deier Stécker, et sinn deier Autoen. Bei engem Japan-Import virun allem sinn d'Problemer ganz grouss, also muss een d'Stécker aus Japan importéiere loosse vum Hiersteller. Dat dauert dann gäre mol zwou, dräi Wochen, bis déi Stécker do sinn. Dat heescht, dat dauert mol gäre méi laang. A wann een net déi Zäit huet fir eppes ze maachen, da géing ech soen, loosst et léiwer sinn. Nodeeler natierlech och an där ganzer Saach ass, et sinn Autoen, déi hunn e ganz, ganz grousse Verschläiss. Dat heescht ganz oft Bremsen, d'Boîte, ganz wichteg, d'Kupplungen, déi si ganz gär emol no 100.000 Kilometer schonn futti. Do muss oppassen, wann der en Auto kafe gitt, rascht, wéi bei mengem och leider, mee dat ass alles machbar zum Gléck. Da muss oppassen, virun allem an de Radleef hannen a vir, do wou d'Dier zu der A-Sail eropgeet Richtung Richtung Capot. Dat muss der maachen. Virun allem dann nach wichteg, ob alles agedroe ass am Auto, wann eppes modifizéiert gouf, well dat ass ganz gären de Fall, well Originaler fannt der net méi esou oft. Da ass natierlech de Motor an der Rei. Et sinn d'Revisioune gemaach ginn. Dat ass och en ganz grousse Punkt bei Subaru oder allgemeng japanesche Modellen. Da muss ee wierklech drop pochen. Wat ech natierlech all Mënsch kann empfeelen, ass dat, dass wa sech en Auto wëll kafen, informéiert Iech esou gutt et nëmme geet. Ech mengen, et si mëttlerweil ganz vill Forumen, och hei a Lëtzebuerg, respektiv am Ausland, Däitsch, Frankräich, Belsch, Holland souguer, fir sech esou wäit wéi méiglech ze informéieren, wann Der esou en Auto wëllt hunn. Se ginn ëmmer méi selten. Dat ass eng Wäertanlag, egal wéi. Dat ass och e cool Faktor hannendrun, well d'Leit, déi Eventuell déi Anime-Serie kennen, Initial D, déi kennen deen Auto dann direkt erëm, well deen och do emol presentéiert gouf an alles dee Moment. An doduerch ass och den Hype e bëssen esou an d'Lut gaang vun der ganzer Saach. Ech si mer sécher, wann een haut de McDonald's erafiert, ma dann ass en Hingucker, wéi wou d'Leit net esou oft gesinn dee Moment fir den Alldag. Den Auto ass mega cool, et ass witzeg mat ze fueren, virun allem well et e variabelen Allradsystem ass an deem Auto, wat schonn zimmlech unique ass. Ech mengen déi Leit déi STI oder sech e bësse mat Subaru beschäftegen, déi wëssen, dee CCD-System ass dran. An deem heiten och schonn an alles dat. Wéineg Gewiicht, keen ABS, keen ESP, näischt. Dat heescht, du ass de Chauffer, de Fuerer, deen de Chef ass vun deem Auto an soss näischt. Wann et dobausse reent an du probéiers d'Sau erauszeloossen, op gutt Lëtzebuergesch gesot, ma da muss de wierklech verdammt schnell sinn um Lenkrad, well dat geet ganz schnell queesch mat där Maschinn, trotz dem Allrad. An de Spaassfaktor ass méi wéi méi wéi genuch, also garantéiert an där ganzer Saach do.